Cekeh pasangan. Kayu murdi dawang. Welas asih padulune. Saking Brati luput. Kade kapok tibe seneng riki. Saking Sitawar. Satu kudi galak tutup. Assalamualaikum. Kayu waktu lemah asar. Aku emong lemah miring. Pagi kini kadipunang merakah kalintang kumenyut redat kal serupa kene. Iya lelui. Dawek, dawek, dawek. Kesantar kediq dengan kebun beli. Tahu kaya kepria. Boleh kudawak. Sedurung pelungguh ragendane jadi modal pengendali. Jadi ngerangge suara wonten ngarsan pelungguh ragendane jadi lungguh. Soal kantan. Kepiarse kepirenge penganjali-penganjali jadi kodal. Dawek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dawek. Iku pertanda jadi amanat syariat Kanjeng Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur bahagia rit sejeloning manah rit tatkala nampan kerauhan pelungguh ragendane jadi lungguh wonten ing pasidang adat krama Lombok punika dawek. Alhamdulillah wa syukurillah, puji syukur kang ucap ini. Yogya mantuk maring Allah kang murbeng dumadi ikang onang sinembah dening sakatahing makhluk urip, anaring masyrik tumekeng magrib. Dening paica sifat rahman Allah joring sonten dina kang mabekik puniki polih inggali mecapat jatring tingal, hanembung rasa wonten ing paseban krama adat Sasak kang pinunjul. Moga lan mugi pepanggihan sane mangkin midep ambata kebecikan akrab manunggal wonten ing sajroning kayun lan ginurit dados amal ibadah dewek masareng panganak. Tur malih ten lali uga ngaturaken selawat lan salam maring junjungan alam Nabi Agung Luhur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sane sampun midarta ala lan becik. Ala ginanjar dening ala, becik ginanjar dening becik sadulur sakadi pakaryan ingkang urip. Inggih sadurung dewek titiang puniki lajeng matur kebaos salam panembrame utawi salam adat. Rumohon dewek titiang puniki matur agung tampi asih pingsu jangkeping sayuda maring dane agung Kanjeng Rama sane sampun ngandika mapaica dewek titiang puniki rangga wacana. Jalaran rangga wacana puniki sekatahing atur piatur dewek titiang puniki kapiarsa lan kapiarsi antuk saagunge dane-dane sami kang wonten asiba malungguh lan malinggih wonten ing paseban krama adat Sasak kang pinunjul. Inggih salam seugama minangka dadi awit dewek titiang puniki matur. Kaping kalih ten lali dewek matur kabaos salam panembrama utawi salam adat. Anging wantah pasikian pribadi dewek titiang puniki rumuhun matur nugraha agung sinampura utamine maring dane agung Kanjeng Rama kang dadi pangarsa wacana tur malih yan malinggih dane ingkang angrih wrata kabaos dane kepala desa dane wonten ring panegara puniki. Lianan punika mantuk panembrama dewek titiang puniki maring dane ingkang dadi pangemban krama, dane panglingsir utawi kados sane wonten ring padusunan puniki. Tur malih saagunge kabaos pangarsa ugama, kiai, pangulu, khatib, imam, bilal, merbot, santri sami, haji, perhaji, tuan guru lan ustad sedaya. Boten kalupian malih panembrama dewek titiang puniki mantuk maring saagunge para datu rahadian menak wuling perwangsa-wangsa sami, wayah anom bini laki, raka rai anem kulanjar aparat pemerintah sipil maka miwah ABRI ring pamuputipun mantuk maring dane kang anebekardi sapisan malih priangga matur nugraha agung sinampura daweg. Titiang jagi kapiarsa kapirenga tiba ring dane-dane dewek titiang punika angiring kiwa tengen tumekeng untat punika kadaweg sukatan melewating hamba ritatkala tinarima panganjali-panganjali jagi kodal palungguhaken lungguh wonten ing paseban adat ingkang pinulia punika kadaweg becik kalintang daweg. Singgih daweg dewek titiang punika nuhun neda tiba ring palungguhaken dane matur candak. Muk laen wah melak telang baeng sianani. Muterus sekinting kalu alu be jaga iru sejenak sosok toleng. Ane ngase marang kalu alu, naon marang kalu alu kena ingetan juga. Pangegar ning sarira panglipur ing lari daweg. Salam panembrama. Mangda nenten dados kasisipan antuk dewek titiang puniki. Ten lali uga dewek titiang puniki malih jagi mamitan panugraha ring palungguh ragan dane sami. Ring kawontenan sareng dewek titiang puniki wonten lenggah ring arsa kiwa, wonten lenggah ring arsa tengen tumekeng maka ring untat sedaya. Dewek titiang puniki kang dados padukune sapisan malih nyuwunan agung-agung panugraha maring palungguh ragan dane sami. Bener handika ning rama sakecape nurunana sisip daweg. Terus sebae saukende baru kedawean melepas. Inggih tampiasih ngucap syukur maring Allah kang murbeng dumadi tampiasih. Matur maring dane-dane agung sami mapan kabaos panembrama sampun kalugra. Dewek titiang puniki jagi manut minakadi pangandika palungguh sane wau. Kinen dewek titiang puniki ngaturaken kabaos karnatar puspilan krama utawi kalu alu nggih marep pangandika sane wau. Anging sadurung ngaturan puniki matur agung pangampura mapan dewek titiang puniki durung tatas ring tetembangan. Ampura. Peace. Selamat. Anebut nama-namaning Allah. Hebat disebut tetuna sebilang waktu, seberak tebelengkak. Sebut naman Allah, mudah-mudahan dikatakan selamat sidi Allah ingkang kuasa. Rahman murahing dunia reka Ada satikan firmanan Allah, ada tikan murah rezeki, tikan panjang umur, saq singgaq perkara aran irup tesiq Deside Allah Taala. Ie gen ngebakti tipaq Deside Allah Taala. Mudah-mudahan kepada jari manusia saq pacu, jari manusia saq bermanfaat. Seket waktu tetebing nyenggaq Deside Allah Taala. Rahim asih ing akhirat. Ade saq tebing iliqin dunie Allah Taala sia. Sengker dateng akhirat Allah Taala. Tetaq tican selamet. Waktu saq aran pade tebing nyenggaq perane siq nani siq Allah Taala. Sengaq ite pun nyenggaq selapuq. Mudahan saq teterimaq bau kaye saq aran deket irup ini nani. Kang pinuji datan pegat. Ie gawen kene petoq-petoq tetuna sediriq. Gawen araq aran waktu, gawen araq aran perkaranan, subuh, dohor, asar, magrib. 17 kalen tendiqin petoq-petoq. Tetunah diriq tade saq selamet. Iliqin dunie Allah Taala, sengker akhiratan Allah Taala. Among tanan lian Ratu Agung. Dait endah ndiqin petoq-petoq tetaq ie pade hormat saq aran Datu Raden ta. Saq iliqin laeq, iliqin denuah manusie jari datu. Tat saq mule hormat saq aran Datu Wali. Datu segale manusie tetep tehormat nani. Adeq saq pade pekan panut terun adat peninggalan hukum adat ie tetep besendine. Ya Allah, Ratu sealam. Mun taiq ndiq due neneq eto setia, saq aran indit tunda kertika kile eto. Lamun ndiq iku ngasuhan Allah, onde tao ite, saq ite panjakan Allah, et pade beriuk-riuk, pade panut terun peninggalan, ande naq edaq adat, edaq agame siq kire-kire, et jari ape kite selapuq, et jari sapi kau jangkaan. Iya rari sang rum, sang srining asana manis, iya puspa dewa yuwati katuanging madu drawaka. Risang ayapaning puri suksmaning sar karnawa dewa. Ya Dewa, kuntir lilir bentang sira sing selara sing sepati dupemban. Iya pangeran ale ginanjar dening ale becik, ginanjar dening becik sadulur sekadi pekaryane urip. Iku karmaning urip pangeran. Retat kalane nurahana paran-paran maring lor wetan kidul kilen hadaring bumi Sasak sila parang kang pinunjuk. Maring kana tumurun takdir Allah kang satunggal maring Raden Mas Kusuma Jaya. Ika kang nyebar ugama Islam haring lor wetan kidul kilen haring bumi Sasak sila parang kang pinunjuk. Tumiba maring para datu rahadian menak beling perwang sesami. Sawasaning mangkana kasebar uga maring jajar karang samadaya. Sawasanira kasebar ugama Islam halaring bumi Senetra Lombok kang pinunjul dening takdir Allah kang satunggal ical ka Raden Mas Kusuma Jaya. Ical kanaring bumi Lombok malih katon kanaring bumi Bali. Maring bumi Bali pun malih nyebar ugama Islam. Sawasan kasebar ugama Islam halaring bumi Bali, Dening takdir Allah kang satunggal ical kana ring bumi Bali. Ical kana ring bumi Bali malih katon kana ring bumi Jawi. Maring bumi Jawi makelianan dadi nire. Nyalin rupa dadi Wali Songo, mangkane filsafat ire kana ring babad Lombok. Sebab kenal peteng dindeng Gunung Rinjani. Pancing pegat leq segare Subak nale coba indeng gamaq semeton jari kiai, kiai. Adikne pedas kekuasaan Allah Ta'ala. Inggih wantah punike pelih dewek titiang puniki ngaturan kebaos pupuh macapat sekar natar. Kirang langkung matur agung pangampura banget mapan bilaning mangkana ingkang dadi jalma biasa dateng luput dening sisip iwang maka miwah lempu. Sehingga daweg sewonten dewek titiang puniku anampani pangajali dini kodal pangandika wantah sekedap. Moga-mogi kepulih kahyun mirenge atur dewek titiang puniku retat kaya matur. Tibening pelungguh ragendane daweg sangkirang langkung sisi peliwah atur dewek titiang retat kala dewek titiang puniku matur. Nuhun nede ampura saagung-agung sinampura, moga-mogi tan kebeten kirang langkung daweg. Cerita sekali kerja. Sami-sami daweg. Cerita sekali.